y byd, creuwyd pob peth byw. Ond p'un ddaeth gynta, meddech chi? Yr wy, neu'r iar, neu'r cyw? Fe dyfodd derwen dal dan effaith glaw a gwres. Ond p'un daeth gynta, pwy all ddweud? Y dderwen fawr neu'r mes? Daeth blodau gwyllt a ffrwyth i guddio noethni'r wlad. Ond p'un daeth gynta, dyna'r pwnc. Blodyn, neu ffrwyth, neu'r had? Daeth llewod, teigrod, eirth a'r eliffantod tew. Ond p'un daeth gyntaf yn y byd? Y llew neu'r cenau llew? Holi'ch tad a'ch mam a'r bobl ddoeth i gyd. Does neb â wyr yn iawn sut bu. Y more bach y byd.